Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati keluarga besar mempelai wanita di Toe, Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar mempelai laki-laki dari Arasie, juga di Kabupaten Pinrang. Saya sering ceramah di daerah sini, makanja batena te mangampe. Saya juga biasa ceramah di daerah Arasie, makanja batena te makkiade. Silolongengngi tau kessingnge batena mangampe sibawa tau kanja'e batena makkiade. Insya Allah matu pasangan Abdurrahman sibawa Siti Aisyah, insya Allah matu lolongengngi anak soleh dan soleha. Amin. Yako aronai macce mangaji pada denre pangajie, macce mabbicara pada protokolle, magaretta pada botting aronewe, yako makkunrai macantik pada botting makkunrai. Amin. Kita sangat berbahagia hari ini, apalagi kita dihibur oleh Caca Musik. Dan saya lihat ada sahabat saya, alena Pak Dores, beliau adalah artis dangdut dan artis komedian. Selamat datang. Ya, kita sangat berbahagia hari ini. Apalagi kita disaksikan oleh berbagai kalangan orang yang luar biasa. Abdurrahman di, passadia lali matu benemu coto, ah. Abdurrahman, alliangi benemu coto. Tapi sebenarnya coto massu e tania to coto ke warungnge. Tapi makanja mi tundi narekko coto, pak ko tau malolo manre coto, lengi nonri tagang. Iyami ko tau macoa-coana manre coto, maderri ki menre makalaliangnge. Tapi ko tau malolo manre coto, makessing. Tapi kegelo massu coto, cintailah istrimu dengan sepenuh hati, karena banyak wanita yang melapor di pengadilan karena kurangnya rasa cinta dari suami. Makanya Abdurrahman di, cintailah istrimu dengan sepenuh hati. Nah, yang kedua, oh, passediangi benemu di, oh, ongkoso. Kewajibanna tu arone passedia ongkoso mabbedda, ongkoso melli wajaju, ongkoso melli salara, ongkoso melli sali sapa. Iya maneng kewajibanna aronewe menyiapkan nafkah lahir dan batin untuk istrinya. Yang ketiga, T. Tuluslah menerima kekurangan dan kelebihan istrimu. Nasaba namo maga cantikna benemu Siti Aisyah, pasti engka kekuranganna. Pak, namo maga cantikna beneta, namo maga cantikna makkunraie, pasti engka kekuranganna. Maderri engka makkunrai macantik, de sinissa mannasu-nasue, macca mo mappallawaimi bawang. Maderri engka macantik, macca mannasu-nasu, Allah, de sinissa mappessa-pessae. Maderri engka macantik, macca mannasu-nasu, macca to mappessa-pessa, pannennaka siaha. Ya, degaga sukku. Makanya tuluslah menerima kelebihan dan kekurangan istrimu. Lakkai engka kekuranganna, benewe engka kekuranganna, salinglah menutupi kekurangan. Yang keempat, O, oleh-oleh. Napoji ladde tu benewe Abdurrahman di, ko poleki jokka majjama, engka agaga itetengangi lisu. Yako engka maka ipoleang. Namo meni apal dua tassiditta. Namo meni bembeng, karokko bembeng dua tassiditta. Napoji memang titu benewe ko engka itetengangi agaga lisu, narekko lisu ku pole majjama. Tapi naidi bene mengerti tokki, aja tapadangi lakketa, makkeda aja memeng namulisu narekko degaga poleang, aja. Selanjutnya, makkeda Pak Berkat do tisseng. Pak Berkat do. Makkeda. Mega Pak Guru, Pak Berkat do, Pak, karena ini juga sangat penting. Tania baca-baca, tania to obat, tania to obat-obat la inung. Aga pale, salah seddi tundi, okki tu dio junnu e monro itu Pak Berkat do. Pekko carana di, ko puraki berhubungan, meki mandi junnu, ibissai jo lamarupa. Pura ibissa lamarupa, majjenneki, aja ta majjenne sukku. Iyaro ajeta paccappura pi tabissai. Nappaki boleh ke ketellu, boleh ketellu sekujur tubuh. Di sini tiga kali dan sekujur tubuh. Selama dio kindi, Abdurrahman, selama dio kindi, aja takka ajeta pole ri lantai di. Paggessa terru ko lantai, lantai na kamar mandita, aja takkai. Iya pa matu takkai narekko paccappurengngi dio. Nappa tabissai ajeta, karena wudu itu bersambung. Wudu itu bersambung. Dan wudu kita sah selama kita tidak buang air pada saat mandi. Kapang engka arone, Pak, iya dio junnui napake we, tidak akan pernah terkena lemah syahwat sampai mati. Iya ko engka arone, iya dio junnui napake narekko dioi, tidak akan terkena lemah syahwat sampai mati, Pak. Nah, insya Allah itu luar biasa itu, Pak, berkat do, Pak. Selanjutnya, makanya Nabitta, aja lalo mutama kamaramu ndi narekko de mubaca assalamualaikum. Karena setan itu tinggal menemani kita. Yang kedua, pammulangi gessa benewe ibacai asyhadu an la ilaha illallah. Nappa sure benemu patterrui wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nasaba iyatu kalimat ndi de nakana sarang, tatta itu risibawa. Barakka iyatu, insya Allah de gaga mulle passarangi selain amateangang. مولاي صل وسلم.